Ásmundur Einar Daðason, félags- og barnamálaráðherra, oddviti Framsóknarflokksins í Reykjavík Norður. Við erum staddir hér í Víðidalnum. Á morgun er framundan reiðtúr og grillveisla sem þið standið að. Hvað stendur hér til eiginlega? Já, við ætlum að hittast hérna við reiðhöllin í Víðidal, ráðherrar Framsóknarflokksins og aðrir frambjóðendur og bjóða til bjóði reiðtúr, þar sem að menn mæta bara með sinn hest og Sigurbjörn Bárðarson ætlar að gæta okkur og bara létt okkur aðeins lund og ræða málefni hestamanna og í framhald af því að þá ætlum við að hittast hér í reiðhöllinni aftur klukkan 8 og vera með allsherjar grillveislu, söng, skemmtiatriði, njóta lífsins, tala aðeins saman um málefni hestamanna, hvað ber þar á góma, eiga þar millilaust samtal og það eru allir velkomnir þangað. Menn eru velkomnir hvort sem er í reiðtúrin eða þá bara í grillveisluna. Við viljum sjá sem flesta hér í grillveislunni líka klukkan 8 og það er ekkert skilir að fara í reiðtúrin, heldur bara að mæta hér í gleðina og spjallið. Og hvað kemur til að þið farið í þetta framtak, sína hestamönnum þennan velvilja að mæta og spjalla? Já, við viljum bara geta átt þetta millilegalausa samtal við hestamönnum, hagsmunni hestamanna. Við höfum lagt mikla áherslu á þessi mál og okkar samgöngur á þeirra hefur verið að leggja mikla áherslu á þessi mál, enda mikill hestamaður. Og við viljum bara geta rætt málefni hestamanna millilegalaust, hvaða mál þurfa að leggja áherslu á þeirra kemur að komandi þingkosningum, hvað við höfum verið að gera og hvet sem flesta til að koma og eiga þetta spjall. Og eins og þú segir, það er bæði hægt að koma með sín gæðing og fara í reiðtúrin og eða þá bara mæta í grillið og njóta veitinga. Já, mæta bara með baukinn í grillið og við verðum með bæði veitingar í föstu og fljótandi formi og það verður hérna söngur og gleði, skemmtiatriði og þetta verður bara allsherjar veisla. Þannig að fólk getur fara að láta þess að laka til og mætti hérna í blíðunni í Víðidal á morgun. Ekki eftir neina að bíða, nú bara teljum við niður, það er sólarhringur í þetta. Takk fyrir framtaki og gangi ykkur vel. Takk fyrir sömuleiðis. Gerum þetta saman. Be cool.